iloiga. A o lau fesili muamua lau Afioga, o lea e maua o lo o feiloai le alii Palemia ma faiaoga uma i totonu o le atunuu. O le a sou finagalo o lea ua tele ina tuua aoga, ia tele foi faiaoga ua malaga. Ia, po o sao lea taimi ua talo ai lea feiloaiga, ia po o le a foi le agaga o lea feiloaiga. O lau lava matau, e le o sao le agaga o le feiloaiga. O campaign na e fai. Mo mea o mea e sao le agaga. A, e le se mea o le a te i ua usu ai fua lea fono. Ae a fai fai sana fono, aua e fai ma faaali mai tagata. A o le mea lea e fai o le o le fai ma faatonu, fai le mea lea, fai le mea lea. E le mafai ona gaoioi tagata seiloga e i ai se tupe. A o mea ia e fai, o mea faafoliga uma. Ma e le mafai ona le ma masalomia mea ia, o lea e taumafai e tuu atu se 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 a foi, se ata foi lele. O ia ua uma ona aso leaga lea ua ua lelei le amio. E le mafai ona na na leaga le agaga le amio te ua lelei. Ma o le atili ai na leaga. O lau la lena fautuaga atu ia mea ma te vaai atu a mamao i au i au mea na e fai. Ne i e faapea ua maua ai sou ai, na o ai toese le mea na e te faia. Ae i le tulaga lea o le vaa, lea na ou faalogo atu, o lo o i ai se popolega i le vaa. O lau tuualalo i le Faigamalo, e lelei ona tapa se fautuaga po o se insure mai le le Lloyds Insurance and Reinsurance. Ae ia manatua lelei le vaa lea na goto i Toga. Sa iloa lelei lava e leaga le vaa. Pe ova i le 600 tagata ia na maliliu ai. Ae a faaletonu le vaa lea, ae oti tagata aemaise fanau, o ai e tietie i ai? O lea la e le i aumaia le vaa, o le avanoa lenei e taofi ai. Ae, ae, ae a tapa se vaa, aumai fausaga ia, vaa tetele ia na fau mai i Iapani. Ae na mafua ona fau vaa na, na omai tagata Iapani mo inisinia ma o ai i alavaa ma iloa ai le mea e tatau ona fai mo le puipuiga o tatou tagata. E tatau la na na i ai lava lou masalosaloga i le oso mai e le papalagi lea na e aga le vaa. E ua te i lava ua oso mai. E leai se mea e oso mai tautala le kukui, a o le Ausetalia, o ia e ana le vaa. O le mea ua masalosalo ai, o fea se tagata e, o fea ni, ni malo e faatau le vaa, ae le muamua tilotilo pe talafeagai le uafu. E le la la toe alu ai le fia 100,000 pe miliona e toe fai ai le uafu. Ona o lenei lava vaa. Ae sa tatau ona tilotilo muamua i le vaa e talafeagai. Lona lua, o se vaa e mafai ona alu i le moana saosao. E le aumaia foi la le fealoaloai o se vaa i le i totonu o le o le taulaga o Sydney. A, aua o le tetele ia o taulaga na a e fealuai i le vaa, e pei lava o la e te alu i le i mo mea o le vaituloto e pei o Lotoa. I le sou. Sa ou tietie ai foi i lau malaga talu ai. Ia, ma fai faigasino i luga o le vaa. Tausaga lea tea nei. I le valaau mai foi a tamalii foi ma failauga saoao ma augafaapae o lo o alaala i Ausetalia e matou te o atu e matou feiloai fia fesili mai taualumaga o fuafuaga foi a le Vaega Faaupufai lenei. Ma ua alu ai lea. Ia, sa ou faamaimai i le aso lea ae tauagau mai lava oe le le sui toeaina e malie o la e E ala ona o tagata o le fia vaai ia te au. Ia na ou alu mai ai lava lea i luga o le vaa. Ia, e le i umi lava na alu a ua faaosofia au i le fiafia. A. Ia ua alu la tutu mai luma i le mea, faima o pese ai. Ia, e manatua foi te sini salamo. A. O lea e lue mai lou, e iloa le salamo lea. O le a le mea la e i ai le salamo? O se ua fiafia i na pese. E lelei tele lau. O ai foi lea na tuli e Laauli?